Abantu bamaite ngo umwana ne liraika. Ndara kwire kitabu kya Zaburi 51:5. Ebungo mbire naye bikonkwalika. Naye kwalika onyene yangenge ni yalenga anga mia. Kwa manya ebunge bikong. Aye musaje ulinga ya kwete. Ya. Egoteba. Tigecha. Kala tiga. Aye ko konya ndere bakango konya. Chako. Rora. Inchenigo naibole tuinde nechingencho chiebibe. Inchenigo naibole tue inde nechingencho mito chiagendo ki. Chiebibe. Aha. Nigo narenge omonyabibe korwa ekero baba abogoretie oborito. Igo. Ndiwete wasalegito. Mbono gusenkale. Bunoro mongiti talibo. Egwa chagite gorenda yango imaiki yende tabanga omonto niga saregete ndiyo mokungu kwalenge morito ndiri kwalenge morito atanga tinyu weti ndikede pi oyo go tabon ta kulikende ndiri kwalenge morito tabanga nyugwete nyore abo nkaro borusa Diriku ngakinate ha diriku atakete ndoki diriku atakete nganyu wete nyoro bonkara onya kwari ete chinkaro renda akosoka ngankiara abe Iwo monto mbona gusalika gusenkare uranyoro mwana onde kwa moenda gena ka mwana onde omolina eneri raika Mwanya koraka mwana kagwaka kana kande. Ndiriba bare baberega kwanyoro mwake kwe ngina kwatebanga. Ekere murai neke gwete nae mwake. Momore. Ngakiate aba. Omonto niga saregete kalenda yango yangina. Akina hije nani asaregete. Wabono mwana. Wa. Mwaicholi. Igo itali kono. Kare. Kare mwanti gete no amole ko semwachiri. Korango iga for example. Igo monto dia sakegete. Kare ga yango. Igo bunoro mongitie kero. Monta buno abantu bakuchikocha iga. Kwalegete. Kweyora chinko. Umaite konyona ngere kogenda. Tari kogenda kware. Kobo ngitio bwat umaite abantu barabara goko. Barenga bagukurukare. Umuntu akonya bukato bakaisano, lago teba ngaisano kon. Nandu muntu nyibwata ngaisano pi. Baki otoba tobinando. Otoba tobinando bekansi ngaisano pi. Abante basaregete koruliri. Indio monta saregete. Omonta saregete koruliri. Korukare. Omonto niga saregete korukare.